Cening-cening, pedulun mas, yéning jani lakar belas ka banten, yéning tusing menék kauk-kauk, da pesen ampakin gelané nah. Nah, Né. Cening-cening, mémé suba teka. Ampakang ja pintuné. Né, nyén né ngelah munyi nah. Adi gedé ajan munyiné. Asané né tusing mémé déh. Mé, Mé, tuni ada nak kauk-kauk munyiné gedé saja. Mé, jejeh, Mé. Cening nawang nyén ento sané kauk-kauk? Tusing, Mé. Ento i raksasa cening, aget cening sing ngampakin jelana. Ning, jani mémé lakar luas ka peken, ingetang munyi mémé ibi nah. Nah, Mé. Woi, Bo, pangawang jero bébék, kema ja ka umahné Si Timun Mas. Kaukin ya. Ampura jero raksasa, bébék tiangé sing ada nongosin. Cai sing nyak, keramat cai, Bo. Kema? Oh, nah, nah, nah. Oké, besedok nah, cai, Bo. Cening, cening Ketimun Mas, ampakin ja mémé jelanan. Né mémé suba ngaba gagapan lala abungkus. Oké. Tolong. Thanks, bro. Cening, cening. Béh, Timun Mas jani suba pelai banget tekén i raksasa, kéngkénang ban madaya. Nah, né ada I Méong, nyak ngalih ketimun mas, upahina bé pindang tekén padi. Apa sih krepet-krepet ditu? Ngong, Ngong. Hah? Apa sih itu gesé jak méongé ditu? Oh, tuh ada méong duur ditu. Ulahin ja méongé, Ngong. Hah? Ulahin, ulahin. Hah? Ulahin. Déwa Ratu, cening Timun Mas, mara teka aget pesan mémé.